أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Muhtaram aziz kardeşlerim, biz özümüzden tefsir derslerimizni başlayız. Allah subhanahu ve taala şol derslerimizge bereket berip, g'ilim berip, öz yardımların nasip eyleseydi. Muhtaram aziz kardeşlerim, nerse soňul tefsir? Tefsir ol fessara, yani anlatu, iriştiru, beyan kılu digenini anlata. Yani nersedir anlaşılmasa, ana şerh biru, ana anlatu, tefsir dep atala. Kur'an-ı Kerim kitabında anlar için bizge tefsirini okurga gerek. Kur'an-ı Kerimni tiktim alıp, onu okup, tercümesini okup, biz Kur'an'ı bir qaşanda anlayalmayız. Biz kıskağına, revişte, özümüzden tefsir derslerimizni başlap jiberemiz. Hem Kur'an-ı Kerim, Allah'ın kitabı, galemlerge kitap, hem yaşav revişi bularak indirilgen kitap bulup sanala. Hem de biz şu kitapını cemaat aşabız El-Fatiha suresi bilen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nerse digen söz soňul El-Fatiha. Fatiha digen söz aşuşy digenni anlata. Biz şu kitabımızны, Kur'an kitabın El-Fatiha, yani aşuşy süre bilen aşabız. Hem muhtaram gaziz kardeşlerim, aytasim kile, El-Fatiha suresi her bir namazda, her bir rikaatda okula. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, la salate limen lem yakra'u bi Fatihatil kitab. Kim Fatiha suresin okumagan bolsa namazda, anın namazı kamil bulmaz dedi. Yani namaz kabul bula embeleki namaz kamil bulmayı, tulu derecede bulmayı. Şu an göre namazımızda da, yeki birer hatta mecliste de, Kur'an'ı aşkanda bigrek de Fatiha suresi bilen başlarga diyiş biz. El-Fatiha aşuşu dedik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu surenin faziletlerinden aytdı. Fatihatul kitab şifai min kulli dain. Bu Fatiha suresi okugan kişi için şifası var dedi. Yani Fatiha suresinde şifa var degeni de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem bile biz sahabalarda şu Fatiha suresi bilen özlerin işkirip, yakınların işkirip şifa tabatırgan bulganlar. İkinci bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, hiye a'zamu suratin fi Kur'an-ı Kerim dedi. Bu Kur'an-ı Kerim'de en büyük sure dedi. Eğer de
Үлчәүнең bir ягына Фатиха сүрәсен куйсагыз, диде Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, үлчәүнең икенче ягына бөтен Коръәнне куйсагыз, әлбәттә Фатиха сүрәсе авыр булачак, диде. Нәрсә белән башлана бу сүрә? Бу сүрә Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип башлана. Һәм Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ягъни мин башлыймын. Рәхмәтле һәм шәфкатьле булган Аллаһның исеме белән башлыймын. Кем соң ул Аллаһ? Кем соң ул Рабб? Әлхәмдүлиллаһ дип Аллаһ Таала үзе турында әйтә. Барча мактаулар тиештер ул Аллаһ Таалага. Ягъни яшәүбез эшендә, ашаубыз эшендә, аяк кулларыбыз булганга, күзләребез күргәнгә, калагыбыз ишеткәнгә, көн сайын иртә белән безне уяткан Аллаһ Таалага мактаулар булсын. Әлхәмд мактау дигән сүз шөкер сүзенә дә туры килә диләр галимнәр. Ягъни Аллаһга шөкер дип безнең татар халкында әйтәләр. Аны әлхәмдүлилләһ дип әйтергә була, Аллаһга шөкер дип әйтергә була. Ләкин галимнәрнең сүзләренә караганда, ничек кенә әлхәмдүлилләһне татар теленә булсын, башка телгә тәрҗемә кылсаң да, аның тулайы мәгънәсен тәрҗемә кыла алмыйлар. Чөнки монда тирән мәгънә ята. Һәм тулысынча Аллаһ Тааланы мактый алмыйбыз. Үзебезнең телдә яки башка телдә. Тулысынча Аллаһ Таалага шөкер һәм мактау менә шушы Әлхәмдүлиллаһ дигән сүздә. Аллаһ Таалага мактаулар булсын дидек. Нинди ул Аллаһ дигән сорауга Аллаһ Таала тагын җавап биреп, безгә әйтә: Раббил аламин, ул галәмнәрнең патшасы диде. Ягъни Раббыбыз субханаһу ва тааля шушы бийек галәмнәрнең, ягъни бер генә галәм түгел, галимнәрнең әйтүе буенча 18,000 галәм бар. Фәрештәләр галәме дип әйтүчеләр бар. Җиннәр галәме, әдәмнәр, хайваннар, бижәкләр галәмнәре бар. Һәм без күрмәгән, ишетмәгән, хәтта акылга килмәгән галәмнәр дә бар. Барча шушы галәмнәрне тәрбия кылып, Аллаһ субхана ва тааля идара итәдер. Аларны күзаллап торадыр. Һәм һәр берсенә үзенең ризыгын, гомерен биргән. Менә бу бийек Фатиха сүрәсе шушы аятлардан башланадыр. Ягъни белгәнебезчә Аллаһ Таала әйтә икенче аятта Ар-Рахманир-Рахим диде. Ар-Рахман бу Аллаһның бийек исеме. Ягъни мәрхәмәтлелекне аңлата. Ләкин Ар-Рахман дигән сүз ул киң мәгънәгә ия. Киң рәхмәт иясе дигән аңлата. Һәм бу исем белән Ар-Рахман дип бер кешене дә атый алмыйбыз. Фақат Аллаһка гына хас исем. Һәм Ар-Рахман исеме фақат җир йөзендәге яшәүче бәндәләргә хастыр. Ягъни Аллаһ Таала кафиринә дә, мөэминенә дә мәрхәмәтле. Кафиринә дә, мөэминенә дә су бирә. Хайваннарга да мәрхәмәтле. Бижәкләргә дә, кошларга да мәрхәмәтле. Ягъни җир йөзендә Аллаһ Таала барысына да мәрхәмәтле. Ләкин ахирәттә Ар-Рахим сыйфаты булыр. Ягъни мөэминнәргә генә хас булган сыйфат. Аллаһ субханаһу ва тааля бу Рахим сыйфаты белән мәрхәмәт кылыр, шәфкате булыр, фақат мөэминнәргә генә. Һәм
Şuшы dahşat gününde, ağır günde Allah Teala üz kölagası astına, üz rahmeti astına fakat hakiki müminlerine alır dedi. Maliki yevmiddin. Yani Allah subhanahu ve Teala bizge ayta Maliki yevmiddin, yani kıyamet gününün patşası mendey. Şuшы ayette Rabbimiz subhanahu ve Teala mana şuшы ayette bizge anlatadır kıyamet gününde bütün patşalar bulmay. Ayrım ayet Allah Teala şunda ayta kıyamet gününde bütün bir nindi patşa bulmay, bir nindi qazı bulmay, bir nindi načalnik bulmay, bir nindi zor dereceli kişiler, ya jinler, ya başka mahlukatlar bulmay. Şul günde fakat Allah subhanahu ve Teala'gına padişah. Anağına bütün mülket, vlast bulaşak. Kıyamet gününde Allah Teala kişilerini jiyip aytırken limenil mulku lillah. Kimge bugün padişahlık deyiş? Kimnin kolunda bugün vlast? Bir kişi cevap bir almay. Allah Teala özüne cevap verir. Lillahil vahidil qahhar. Allah Teala'ga vahid bir özü Allah Teala'ga hastır. Mülket, padişahlık, ham vlast deyip aytır. Muhterem aziz kardeşlerim. Bütünümüzün de Allah karşına barıp cevap beresi var. Devam edip aytası kile. Allah Teala ayta Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dedi. Sinağına ibadet kılabız. Sinengine yardım isteybiz. Sinağına ibadet kılabız, ham sinengine yardım isteybiz. Nerse degenini anlata bu cemaat. Tulusınca Rabbimiz Subhanahu ve Teala'ga biz işimizni tapşırgan. Nindigine halatta, nindigine ağır halde kalsak da, jingil halde bulsak da biz Allah Teala'dan muhtaç. Hem her vakitte da anağına ibadet kılabız. Anağına sırıyız yardımla. Aytasım ki cemaat şu ayette bir sır var. Koy vakitte biz şu ayetinin kapma karşısını işleybiz. Başta yardım sırıyız. Onları Allah yerden bilse belki ibadet de kılırmın. Belki sadakasını da verirmin. Belki meşitte de barırmın. Deyip öyleybiz özümüzce. Lakin Allah subhanahu ve Teala şu ayette ayta başta ibadet kılığız. Ondan sonra yardım sırağız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta uzkurullaha firraha yezkuruka fi şidda. Allah Teala'nı rahat vakitte is geçiririz. Jingil vakitte is geçiririz. Ağır vakit gelip jitkeş Allah Teala sizni is geçirir dedi. Şuna göre muhterem cemaat başta ibadet kılırga, Allah Teala'nın maqtarga, Allah Teala'ga zikir kılırga, ondan son ondan yardım sorarga diyişmiz. Devam edip aytası ki Allah subhanahu ve Teala ayta ihdinas sıratal mustaqim. Sin bizni Rabbimiz hak, doğru, dürüst, hakiki peygamberler yoluna kundur. Evliyalar yoluna kundur. Dilesek kimnin yoluna tugel. Mustaqim hidayet yoluna kundur. Nindi soňul yol? Ol aşık yol. İslam dine yola. Müslüman bulu bahatine erişirge nasip ettiğini anlata. Hameyte Allah subhanahu ve Teala
Sıratallazina en'amta aleyhim. Sin nimet kılgan, sin yaratkan bendelerinin yollarına kundur. Yani peygamberler, evliyalar, zahitler, şahitler yollarına kundur bizne. Allah yaşagan turmuş bilen yaşarga nasip et bizge. Senin rizalığına erişir için ya Rabbimiz. Gayril mağdubi yani sin aşulangan bendelerinin yollarından bizi sakla. Kaybir galimler ayteler ul Yahudlar kibiktir dip. Yani Allah Teala Yahudlarga aşulangan dip aytgan tefsirler var. Yani Allah Teala aşu tutkan bendelerinin yoluna kundirme. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Adaşkan, sataşkan, naşar yolga kirip gitken bendelerinin yollarından sakla dip. Digelli biz Fatiha suresini. Ham ahırda amin dip koyabız. Ya Rabbim kabul kılsan idi. Yani jahil bulgan, nadan bulgan kişilerin yollarından sakla. Eşekilik işlegen kişilerin yollarından sakla. Hayırlı bendelerin yollarına kundur dip amin dip koyabız. Yani ya Rabbim kabul etinde dip dağabızı pişetlep koyabız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tağın bir şunday zor, mertebeli, dereceli yani Fatiha suresi turunda bir hadisi var. Ebu Sa'id el-Rafi' ibn Mu'illa ayette قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ayette minga Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Ala uallimuka a'zam suratan fil Kur'anil Kerim. Sana öğreteyim mi Kur'an'da en büyük sureni dedi. Qabla an takhruja minel mescid. Sen mescitten çıkkanşa kadar dedi. Fa ahaza biyadi. Kolumdan tuttu dedi. Falamma aradna an nakhruja biz şığırga tilegende minana iske düşürdüm dedi. Kultu ya Resulallah. İnneke kult ey Resulullah dedim. Ey peygamber Allah'ın elçisi dedim. Sen bit bana aytkan idin la uallimenneke a'zama surati fil Kur'anil Kerim. Kur'an'da en zor en büyük sureni öğretem deyip vaqda aytkan idin ya Resulullah deyip. Şunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Hiye elhamdülillahi rabbil alemin dedi. Ol Fatiha suresi elhamdülillahi rabbil alemin dedi. Muhterem cemaat, Allah subhanahu ve taala silegenler bilen amel kılırga yazsı dedi. Fatiha suresini okup, yatlap, onun mağanasına da kirişsek, tağında zor derecelerge erişir idik, kungullarımız nurlanır idi. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.